Баал Хабырыыс, мин дьоннорум, сайын аҕам, ийэм отууга хоноллор, дэҥ кэриэтэ кэлэн өйүө оҥостоллор. Аҕам косилканан оту оҕустарааччы, ийэм массыынанан оту мустарааччы. Арыт мин отууга ас илдьэн биэрэбин, оччоҕо мин отууга мин хонон кэлэбин. Ийэм туой, мунуҥ диир, мин суолу билэбин, дьэдьэннии-дьэдьэннии чуо-бааччы тиийэбин, мин дьэдьэн кэһиилээх ийэбэр сүүрэбин, мин дьэдьэн кэһиилээх эбэбэр кэлэбин. Мин эһэлээх эбэм олус кырдьаҕастар, мин эһэлээх эбэм син эмиэ отчуттар, дьэбдиттэн чугас атыгы оттуубут. Хайуу, бычыгырас Биһиги бугулбут тура иликпинэ эһээ эрдэ охсор, сөрүүн буоллаҕына киэһэ эмиэ охсор. Мин эбээбэниин иккиэн бугул туруорабыт, биэс, алта, сэттэ диэн күн аайы ааҕабыт. Мин эһээлээх эбэм олус кырдьаҕастар. Мин эһээлээх эбэм син сүрдээх отчуттар. Мин эбэм барахсан иистэнэр идэлээх, иннэтин, сүтүгүн элбэхтик сүтэрэр, бэрт чугас да баарын. Буомуна көрдөттөр, хахсыт сириттэн көстөрүн туой сөҕөр. Букатын мэлитин бу эрэ хамсабын, эбэбэр этэбин, эн тута сылдьаҕын. Соһуйар, өмүрэр, өттүгүн охсунар, оо, кырдьар үлүгэр, табаҕын.